Kabu hpa kamung kaja Karai mungga zinghkri binra kaw na hkalum la nga ai law. Tara Jahprang laika, daw 14 kaji 8, Mahte kabu gara shiga laika, daw 4 kaji 4, Timohti kaw shagun dat ai laika 1, daw 2 kaji 4 ni hpe hti na nngai. Wa gaw lahkru ga timung, shat lai n lai ai majaw, nanhte hta n san n seng rai nga ai. De a shan mung hkum sha myit, si mang mung hkum hkra myit. Shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha sak hkrung nga lu na n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai, ngu wu ai. Masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Mungga madat la nga ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Karai ra ai sak hkrung shadang ngu ai mungga hte jawm gawn la ga. San seng ai yam nga dusat yawng gaw lahkru ga ai rai tim, wa gaw lahkru ga nga ninglen, shat lai n lai ai majaw, n san seng ai dusat rai nga ai hte, jep ai tara hte jasan jaseng da hkrum ai Israela masha ni hpe Karai Kasang gaw wa shan n sha shangun ai. Wa gaw lahkru ga tim shat lai n lai ai majaw, n san seng ai ngu ai gaw, kamsham ai Hkristan hpung masha ni hpe alak mi ga shaga nga ai chyum daw langai mi re. Wa gaw, sha na, yup na hte ayi ala kanawn na sha chye ai dusat re. Kamsham ai ni hta mung wa hte bung ai sak hkrung masa nga nga ai. Hkristu a marang e Karai jaw ya ai hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut lu sai ni gaw, lahkru ga sai lam rai nga. Rai tim, Karai a mungga hpe matut hkaja myit mang let, tinang wenyi hpe n bau maka ai rai yang, wa hte bung ai sak hkrung masa hta hkawm nga ai re. Masha gaw muk hte sha sak hkrung nga lu na n rai, Karai a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna tsun da ai re majaw, tinang hkum hpe sha bau maka shatsawm jahtap nna, tinang wenyi hpe n bau maka ai rai yang, wa zawn sak hkrung nga ai lam re. Hkristu hpe lu la sai ngu nna myit dik taw mat ai wa, Hkristan jet tai ni ai nga nna hkring taw mat ai wa, Karai mungga hta matut galu kaba lam n tam mat ai wa gaw, wa hte bung nga ai. Hkristan gaw rai nga tim, Karai a tara tengman lam amu magam hpe mung myit n lawm, Karai a hkye la hkrang shaw ai sasana hta mung n shang lawm rai nga yang gaw, wa hte bung nga ai. Tinang lusha bu hpun lu, shimlum lu ai hte sha, hpring tsup dum, myit dik dum mat nna, Karai matut woi shadu mayu ai shawng lam hpe n myit mat ai lam gaw, wa hte bung nga ai. Loi daw tam chyalu gyam re myit jasat mung, gyip ai chyinghka de n kam, tam ai chyinghka de gram ai masa re majaw, wa hte bung ai sak hkrung lam re. Masha yawng hkye hkrang la hkrum na hpe Karai ra ai, rai tim, wenyi hkye hkrang la hkrum ai madang kaw hkring nan mat na hpe ra ai n re, tengman ai a chye chyang ai de matut lahkam na hpe ra nga ai. Wenyi hkye hkrang la ai lam hpe sha hkawn la nna, tengman ai a chye chyang ai de matut n lahkam ai wa gaw, wenyi ma chyangai madang kaw hkring nan mat ai lam re, jawng kaji mungga hte myit dik taw mat ai lam re. Tengman ai a chye chyang ai de du lu na matu, dingtawk lam n nga ai. Shani shagu Karai mungga hpe myit mang shat lai lai nna, galu kaba wa na mahkrun langai sha nga ai. Lahkru ga nna shat lai lai ai dusat she, Karai man hta hkungga tai lu ai zawn, hkye hkrang la mung hkrum nna, tengman ai a chye chyang ai de mung lahkam ai ni hpe she, Karai ra tsaw nga ai. Hkristan sak hkrung lam gaw hkum shan she wugut gu nna gawng kya mat wa mai tim, wenyi makam lam gaw dingyang galu kaba wa nna kung hpan ra ai lam re. Dai she Karai ra ai sak hkrung shadang majing rai nga ai ngu nna, kabu hpa kamung kaja htawn shana dat nngai. Na la ai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Wudang, wudang hkrun lam, ning gri hkrum sha ai hkrun lam, machyi sin yang, n htum wai hkam sha ra, nye a Madu, Madu hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam. Wudang, wudang hkrun lam, sai tung sai pa hkaw hkrat ai hkrun lam, hkrap myiprwi hte ndang lahkam sha ra, nye a asak malai hkawm ai hkrun lam, wudang hkrun lam, wudang hkrun lam, Karai a tsawm e jaw hkrun lam, wudang hkrun lam, mungkan hpe hkye la ai hkrun lam, mungkan masha ni hkrum sha na, machyi tsin-yam yawng hkam sha kau ya, Madu a tsawm myit sakse madun ai hkrun lam. Wudang, wudang hkrun lam, ning gri hkrum sha ai hkrun lam, machyi tsin-yam htum wai hkam sha ra, nye a Madu Yesu hkawm ai hkrun lam.